tham rau nej cov hluas sawv daws. Peb tag neej no no mas yog tias xyoo no sawv daws los muaj muaj kev nyuaj siab thiab ces ob tug lawv cov kwv tij nyob rau sab tim kub thiaj thov uas thiab thiaj vauv nkawd tuaj ua ib thaj neeb kho tas peb txheej cuab na. Ces qhov mas tias nyob rau zaum no ces peb vam nkawd tuaj ua ib thaj neeb kho tag nrho peb tsev neeg nyob rau tim no thiab tim kub. Ces yog li ntawd peb thiaj muaj thaj neeb ua txog qhov no peb yuav ua nkawd ib los tsaug, los rau cov kwv tij tim kub ib los tsaug thiab peb cov sab no los piav rau sawv daws hais tias lawv kuj pab me ntsis nyiaj coj los yuav xyab yuav ntawv los yog yuav npua tej ntawd los peb muab ua ua los mus ces yam twg yam tag du lug. Ces ntawm kuv los kuv yeej ua tseem pab los mus li os ob xees tawm tej ntawd ntxiv rau ho kuv muab ntsia los cov kwv tij nyob rau no yeej pab dej pab cawv pab zaub pab mov tas zog li thiab. Tab sis kuv tsis paub tias yog twg twg tab sis kuv yeej xav tias peb cov nyiaj ua me tas lawm ces txog txij pheej tshwm no ces ntshe yog cov kwv tij twg twg tshwm los lawm thiab xwb no na. Ces qhov ntawd ces peb txawm li cas los txawm chawj muab ua ua kom dhau mus kom peb sawv daws tau nyob. Kuv qhia rau nej paub mus li ntawd, zaum no yog ib zaug uas peb ua neeb hnyav tas zog, ua tag thaj neeb no ces peb sawv daws cov kwv tij tim ub tim no tsuas muaj yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, nyob dawb nyob huv mus ib txhiab ib txhis xwb. Tej yam tsis zoo ntawd tus neeb yeej muab cooj pov tseg rau hnub coog hli kawg tsis pub ntsej hnov qhov muag, ces tsuas tshuav tej yam zoo rov qab los rau peb xwb no. Piav rau nej sawv daws cov me tub me nyuam kom sawv daws muaj kev nyab xeeb tsis hais puag tim Meskas puag tim Nplog no los sawv daws tsuas muaj nyob dawb nyob huv nyob kaj nyob zoo mus ib txhiab ib txhis xwb. Kuv tham peb los no seb nej rau tus twg tshuav tsis qhov tawm tham ntxiv. Neb os, tham ib los cov thaj neeb li no yuav dhau ib tug me cawv tiam neeb no ces nej ua tau ib ntawd. Ces tham no na, hnub no kuj yog hnub zoo thiab kom phauj Kiab tuaj thaj neeb kho peb sawv daws ces wb yuav yuav tus me pev xij ua tsaug tiam neeb tuaj na. Wb yog tuaj wb tso qhov no, muaj dab tsi mam ua mam haus tuaj mus na. Ces ua no na, zoo siab thiab, hnub no thiab tuaj, thiab tuaj ib thaj neeb kho peb txheej cuab, pib tus cawv tiam neeb tuaj ces no na, thiab na, koj tsaug. Ces hnub no peb txheej cuab vam koj ua neeb ua yaig, tuaj muab kev tsis zoo, peb lawm no peb tus tub kwv tij yuav ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Ces yog peb tsis nyob, tab sis muaj peb los tso xwb los, no pab peb xwb los tso xwb no. Sawv daws ua kuv ua niam neeb txiv yawg, kuv tuaj mus kho rau nej sawv daws txhua xeem yaj, cov nyob tim ub nyob tim no los kuv kho kom kaj, kho tag nrho rau sawv daws, kho tag nrho poj koob yawm txiv los lawm, ces sawv daws los noj hlub noj mov kom muaj dag muaj zog. Nyiaj txiag ces kuv khaws, nyiaj txiag kub ces kuv xa rau nej tub, nyiaj txiag ces kuv nqa. Nej ntaub noj ntawv haus ces kuv pab kom nej tau muaj noj qab nyob zoo, nyob sawv ntev tas lawm no lauj, ntuj tim ub sawv daws ntuj tim no nawb. Tsaug na, kiag na, koj txawm neeb txawm qhua ne mog. Tsaug tseem lauj, nej sawv daws ntuj tim ub ntuj tim no tag nrho. Hnub no no ces kuv ua niam neeb txiv yaig kuv mus kho nej txhob cuab tag nrho nej sawv daws nyob tim ub tim no tib si. Sawv daws ua zaub ua mov ua nqaij rau teev tiam peb thaj neeb thaj qhua peb sawv daws tas, peb kom nej noj qab txog kev, nej pab nyiaj pab kub ces rov qab los nyob rau nej tsev no nawb. Sawv daws tsis muaj lawm ib qho siab tsis los txog no nawb. Yij na, tsaug. Hnub no peb los vam tuaj ua neeb ua yaig kho peb lub tsev ib txhia cuab, kho yawm yij tuaj saib neeb saib yaig no ces kho thiab nws neeb kho Nkauj Yeeb los koj yeej kho xeem Yaj no thiab, Nkauj Yeeb los koj yeej kho xeem Yaj no thiab li. No yog li yog muaj ces yuav muaj rau ib teg pib ces rau koj tsaws, muaj ces rau koj khaws, muab tsis tsis muaj los kuv yeej kuj pov tuaj tuaj, zog tuaj pab xwb, no. Wb yog txiv neeb txiv yaig los yog yawm yij yawm dab los los wb tuaj ib thaj neeb kho tag nrho peb tub xeem Yaj, muab tim ub tim no na. Txiv neeb txiv yaig ces tuaj muab qhov phem qhov tsis zoo ntiab mus rau paj paj qho lawm kom no ces cuab kwv tij, cuab kwv tij Hmoob Yaj tim ub tim no los mus rau xyoo no tas xyoo tshiab tuaj kom no tias qhov phem qhov tsis zoo kom ntsej tsis dhov muag tsis pom, nrog no tod kom nej niam txiv nej txiv txiaj los kom tau raws lub siab xav, mus loj hab tsis lub nkaug, mus hab tsis lub nkaug, mus loj hab tsis daim tes, mus hab tsis daim taw. Txhua leej txhua tus na. Tib teg loj hlob nkaj suav. Hauv thiab tub suav na, tsaug na, tias hnub no peb vam txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb kho peb txheej cuab tim ub tim no no tias vam neb no tias tuaj nim no xa kev phem kev tsis zoo, xa nim no kev mob kev nkeeg coj mus tso rau zaj qhov ntuj qhov teb to dawm, peb txheej cuab los ces kom ntsib kev noj qab nyob zoo, nyob dawb nyob huv nyob tsaig nyob zoo los kom neb ntsib kev noj qab nyob zoo nej mog. Ces nyob li yog peb txoj lub neej ces yeej muaj tib li peb tsev, peb tsev lub neej peb tsev neb los tsaug, tab sis tsis muaj kom neb lub nra lub zog xwb los tsaug xwb nej mog. Hnub no kuv yog Vaj Tsab Xeem Lis, tuaj xa ib xub ib sw, ib xub ib hmo mus rau zaj liaj zaj qhov, mus rau nqi kawg, ntsej tsis hnov muag tsis pom, kom nej cuab xeem Yaj, tsis hais sab ntuj tim no los yog sab ntuj tim ub, kom tsuas txij no tod tsuas noj qab nyob zoo noj qab haus huv no xwb. Ua ntej rau cov kwv tij, pab nyiaj pab txiaj los mus pab. Nawb, ua ib lo tsaug rau tsev neeg tim ub na, pab nyiaj pab txiaj los ua thaj neeb no kho peb sawv daws hnub no. Ua nej sawv daws tsaug nawb, peb nyob sab no peb tsom dim nawb, peb tsuas yog tuaj tag lub zog kom niam txiv nej tuaj tag nrho. Niam txiv tej tus nrig peb yuav tsis zoo ntawd nawb, ua nej ib lo tsaug cov kwv tij uas peb neeb vaj tsua tim ub nawb, zoo siab ua nej sawv daws tsaug nawb. Thaj neeb no tag lawm ces sawv daws tuaj kwv tij tim ub tim no, tim Amelikas thiab tim Nplog no los sawv daws tsis kev noj qab nyob zoo, nyob dawb nyob huv, nyob kaj nyob zoo ib txhia ib txhis xwb. Hais no na, ho ua dhau ces wb me pev xij rau wb yog ces wb haus tuaj mus na, thiab ho tham no, haus tuaj ces ho noj mov ib si no na, lig thiab ces nej muab caw tuaj ces yeej noj ne. Muab phaj yais, no ces noj mov xwb. Yog tias kab tias wb tus cawv no tuaj ces mov sawv na, hau tuaj na. Noj, yeej noj, pem xij tuaj txog mas haus lawm. Li los, li ntawm no pem xwb. Yog phaj txhua lawm ces khaws phaj khaws diav noj mov na. Sab pem sab nrad qhov twg tsis txhua los noog mam li muab los ntxiv. Txiv Npis, yuav khaws phaj khaws diav noj mov. Nej yeej yuav muaj cov noog neeb no tab sis mas no ob peb leeg thiab no ces tsam ib ntsis ces ib co noj mov ces daws tes daws taw lawm ces kuv tsis tham tau lawm no ces hais tias tag nrho nej sawv daws thaj neeb noj noj ntawm no ces pab nej txhob caw txuag ces wb ua niam neej txiv yaig ces wb khaws lawm wb noj lawm, pob nyiaj los wb cia li nqa lawm. Tab sis mas yog yeej muab tham rau nej sawv daws rau cov tim ub thiab cov tim no, cov tim ub nyob tim deb, tab sis cov tim no nyob kev ze ces lawv tham li no. Tag nrho no ces tsuas paub hais tias nej cov me tub me nyuam me nyuam yaus ces nej tsuas paub hais tias Phauj Kiab lawv ua ib thaj neeb loj loj kho vij no xwb. Ces peb cov nyab los nej yeej tsuas paub hais tias ua neeb loj loj kho vij kom sawv daws tau nyob tau nrog, kho kab mob tus tsaus ntuj xwb no tab sis mas cov tim ub los ib yam, cov tim no los ib yam tsis paub ntau ces niag tsis paub nruab yeeb ces tsuas paub hais li ntawd xwb ces pab nyiaj ua cas yuav ntau ua luaj li lawm thiab no ces cia li poob nyiaj ntau ntau lawm tab sis mas kuv ua Yaj Saub Siv Yis thiab cov laus li kuv txiv thiab uas Loj Txoov Tub, Loj Tooj Txawg los mus rau sawv daws, Loj Nom Vaj, Loj Ntaj Zeb los sawv daws.